his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you... Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale okondeka mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero pa 15 Julayi chaka chino cha 2022 pamene mpingo poyambirira ukutipempha kuti tichite chaka kusinkhasinkha komanso kuphunzirapo pamoyo wa Bonaventure Oyera amene ndi bishop komanso doctor of the church. Iyeyu anabadwa mu dziko la Italy mu chaka cha 1217 ndipo moyo wake wonse anaupereka kuti adzitumikira Mulungu, adziwe Mulungu, aphunzitsenso anthu ena za Mulungu. Ndipo pachifukwa chimenechi iyeyu analemba mabuku osiyanasiyana ophunzitsa za moyo wa uzimu. Bonaventure Oyera anamwalira mu chaka cha 1274 mu dera lija la Lyon, ndipo timamukumbukira mu mpingo wathu wa Katolika lero pa 15 Julayi. Kenaka mawu athu oyamba leronso Ambuye akutipempha kuti tisinkhesinkhe za utumiki wathu. Mawu athu akuchokera mu buku la mneneri Isaiah mutu 38 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 6 kukambiranso ndime ya 21 kulekezera ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Cathe Alfonso kuchokera ku Our Lady of Help Parish Moa mu diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 12 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 8. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya mutu 38 kuzawerenga ndime ya 1 kulekeza 6, kuzawerenga ndime ya 21 kulekeza 22, ndi kuzawerenga ndime ya 7 kulekeza 8. Nthawi imeneyo mfumu Hezekiya adadwala ndipo anali pafupi kufa. Mneneri Yesaya mwana wa Amozi adapita kukamuona namuwuza kuti, chauta akuti, ukoze zonse bwino lomwe, poti ufa suchira ayi. Pomwepo Hezekiya adatembenuka nayang'ana kukhoma, nayamba kupemphera kwa chauta kuti, inu chauta, mukumbukire kuti ndakhala ndikukutumikirani mokhulupirika ndi modzipereka, ndipo nthawi zonse ndinali kuchita zokukomerani. Atatero adayamba kulira ndi mtima wowawa. Tsono chauta adalamula Yesaya kuti, pitanso kwa Hezekiya ukamuwuze kuti, ine chauta, Mulungu wa kholo lako Davide, ndamva pemphero lako, ndipo misonzi yako ndayiona. N'chifukwa chake ndidzakuonjezera zaka 15 pa moyo wako,
ndidzakupulumutsa iwe pamodzi ndi mzindawu kwa mfumu ya ku Asiriya, ndipo mzindawu ndidzawutchinjiriza. Pamenepo Yesaya adati, anthu atenge ntchintchi ya nkhukuyi ayimate pa chithupsa, ndipo mfumu Hezekiya adzachira. Tsono mfumu Hezekiya adafunsa kuti, kodi chizindikiro chake nchiyani chotsimikizira kuti ndidzapita ku nyumba chauta? Yesaya adawuza Hezekiya kuti, chauta adzakupatsani chizindikiro kutsimikiza kuti adzasunga lonjezo lake, akuti, chithunzithunzi chimene dzuwa likuchititsa pa makwerero a Ahazi ndidzachibweza mbuyo makwerero 10. Ndipo chithunzithunzicho chidabwereradi mbuyo makwerero 10. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankadutsa m'minda ya tirigu. Ophunzira ake anali ndi njala, ndipo adayamba kuthyolako ngala za tirigu nkumadya. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adawuza Yesu kuti, taonani, ophunzira anu akuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata. Iye adati, kani simunawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu nkukadya buledi operekedwa kwa Mulungu. Chonsecho buledi ameneyo kunali kosaloledwa kuti iyeyo kapena anzakewo nkumudya, koma ansembe okha. Kaya simunawerengenso m'malamulo kuti m'nyumba ya Mulungu pa tsiku la Sabata ansembe amaphwanya lamulo lokhudza tsiku la Sabata, komabe sawayesa olakwa? Ndipotu ndikunenetsa kuti pali wina pano oposa nyumba ya Mulunguyo. Mukadadziwa tanthauzo la mawu a Mulungu aja kuti ndimafuna chifundo osati nsembe ayi, sibwezi mutaweruza kuti ndi olakwa anthu amene sadalakwe konse. Pajatu Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi imene tinali ku primary, tikamapita ku masewero a mpira, panali nyimbo zosiyanasiyana zimene timayimba. Lero nyimbo imene ndikuyikumbukira bwino kwambiri ndi nyimbo imene timayimba makamaka anzathu amene tikasewera nawo mpira, amene akusewera bwino koma nkupezeka kuti aluza. Ife timawayimba nyimbo imeneyi, amene timayembekeza kunena kuti ndi luso lawo apambana koma nkupezeka kuti aluza. Ife timawayimba nyimbo imeneyi. Anafoila gemu ili yawo, anafoila gemu ili yawo, adafoila, adafoila gemu ili yawo, adafoila, adafoila gemu ili yawo. Timawayimba kunena kuti afoila gemu ili yawo. Amaoneka kunena kuti awina, zinthu zonse zimasonya kunena kuti iwo awina, koma alephera kuwina ngakhale zinthu zinali zonena kuti iwo angathe kuwina, ngakhale amasewera bwino, ngakhale anali ndi luso, koma afoila. Moyo wathu wa Chikhristu timafoiranso chimodzimodzi. Pamene tikuoneka kunena kuti Mulungu tsopano apa ndiye atidalitsa, apa ndiye zindiyendera mmoyo wanga, apa ndiye ubale wanga ndi Mulungu ukhala wabwino, koma timapeza kuti talephera, taphonyana nawo madalitso, tafoira gemu ili yathu. Leronso Afarisi akufoira gemu ili yawo.
Afarisi tu amene amadziwika bwino lomwe kunena kuti samamwirana madzi ndi Ambuye Yesu. Lero mwina linali tsiku limene tidakasimbako lokoma, chifukwa Afarisi ino tsopano akuyenda ndi Ambuye Yesu, chifukwa Afarisi tsopano ali limodzi ndi Ambuye Yesu. Pamene Ambuye Yesu amayenda nkumawaphunzitsa ophunzira ake, Afarisi ali pomwepo. It would have been a point of getting blessed by Jesus Christ to the Pharisees. Kodi n'chifukwa chani Afarisi alephera kulandira madalitso? Afarisi akuoneka ngati kuti ali ndi Ambuye Yesu, asali ndi Ambuye Yesu. Afarisi akuoneka ngati kuti akuyenda ndi Mulungu, asakuyenda ndi Mulungu. Afarisi akuoneka ngati kuti ali limodzi ndi Ambuye Yesu, Ambuye Yesu akulowera kwina, iwo akuloweranso kwina. Akunena kuti pamene Ambuye Yesu amayenda kumaphunzitsa ophunzira ake, ophunzira aja atamva njala akutengako ngala za tirigu nkuzifikisa nkumadya kuti atetsere njala yawo. Afarisi poona zimenezi akuwauza Ambuye, akunena kuti Ambuye, mwaonatu ophunzira anuwa akuchita zinthu zimene zisali zololedwa pa tsiku la Sabata. Funso nkumati kodi Afarisi adapita ukatani? Funso nkumati kodi Afarisi mmabwero dzatani kuchalichi? Tiona kunena kuti muzochita zatunso timafanana ndi Afarisi, kubwera nkumabwera kuchalichi koma osalandira madalitso, kukhala nkumakhala nawo Ambuye koma osalandira madalitso, kuyenda nkumayenda nawo Ambuye koma nkukhala anthu amene tisali osinthika. Tilipo tulero Afarisi amene timati tikabwera kuno kuchalichi malo moti titembenuke mtima, koma cholinga chimene timabwerera ife kuchalichi nkudzaona kuna kuti kwaya ya anzathu imba bwanji, kwaya anzathu ija nkwaya 3 ife nkwaya 1, anzathu aja imba bwanji. Kungobwera pamaso pa Mulungu koma nkubwerera zolinga zolakwika, kungokhala pamaso pa Mulungu koma nkukhala ndi zolinga zolakwika. Tikaone olengeza sekretari aja kuna kuti kodi lero akawerenga bwanji, tikaone anaovina aja kuti kodi lero akavina bwanji, sakalakwitsa. Tikaone abambo kuna kuti kodi lero alalika bwanji, akhala kuti akozeka. Tasiyana bwanji ndi Afarisi amene anali pafupi ndi Ambuye koma muzochita zawo sanali nawo Ambuye, amene amayenda ndi Ambuye mmoyo wawo koma mmachitidwe samayenda limodzi ndi Ambuye. Afarisi ali pafupi ndi Ambuye akulephera kulandira zaulere kuchokera kwa Ambuye. Nafenso timakhala pafupi ndi Ambuye koma mwina timalephera kulandira zaulere kuchokera mwa Ambuye. Uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso zimene Ambuye anabwerera pa dziko lapansi. Afarisi, they were the teachers of the Torah. Anali aphunzitsi ndithu okhazikika, otsatira bwino, nkuwadziwa bwino malamulo. Tsono iwo ano tsopano akubwera akuwauza Ambuye zokhudza malamulo. Akuganiza kunena kuti Ambuye Yesu ali pansi pa malamulo. Kumbukirani, pakati pa Israeli zinthu zimene zinali zofunika kwambiri inali tempile komanso malamulo a Mose. Ambuye Yesu tsopano akuonjezerapo chinthu china chimene chili chofunikira ndicho chifundo. Akunena kuti kumbukirani mbuyomu momwe zinamuchitikiranso Davide ali ndi anzake mu tempile, sadatengeko buledi umene unali woperekedwa kwa ansembe ndi kudya ndi anzake chifukwa chonena kuti anali ndi njala. Tsono pano pali wina oposa malamulo ndi Ambuye Yesu. Tsopano pano pali wina oposa tempileyo ndi Ambuye Yesu. Lero mmoyo mwathu timatsogoza malamulo nkusiya chikondi. Anthu akulephera kuona nkhope ya Mulungu chifukwa chati malamulo tina ting'ono timene timayika kumiphakati kwathu. Ayi sakuyenera kuti abwerere m'masakramenti amenewa, ayi sakuyenera kuti abatizike amenewa. Tidzidzifunsa nthawi zonse, kodi Mulungu adakati adalipo? Kodi Ambuye Yesu adakhala kuti adalipo, adakachita chani? Lero Ambuye Yesu akuwalola anthu kuti afikise ndi kudya ngala zimene sizinali zololedwa pa tsiku la Sabata, koma chifukwa cha chifundo. Pali zina zimene inu mmayenera kuti muchite, osati chifukwa chonena kuti zimenezo zimene zikhale choncho, koma chifukwa cha chifundo. Lero Ambuye Yesu akutipanga challenge kunena kuti let our churches, let our parishes, let our households be the centers of mercy. Masiku ano mwina tapambana, we are too legalistic. Kumatsatira malamulo ndeti kupambana, koma chifundo cha Mulungu ndi zero, ndi chikungolowera pasi.
kodi tchalichi ikuyenera kuti idziwike ndi chani? Kodi ikuyenera kuti idziwike ndi kungosunga nkutsatira malamulo opanda pake? Tchalichi ikuyenera kuti idziwike ndi kusunga chifundo cha Mulungu. Chifundo cha Mulungu ndi chimene tonsefe chinatipezesa chipulumutso. Chifundo cha Mulungu ndi chimene tonsefe chidzatilungamitse. Ndi chifundo chomwecho chimene Mulungu amafuna kuti tizionetsera awo amene akuoneka kunena kuti ali mbali ina ya malamulo. Bwanji lero tipemphere kuti Ambuye mutithandize kuti tizindikire kunena kuti monga momwe inu mulili achifundo, nafenso tikhalenso ndi chifundo chomwecho. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time,